Halo bro, jangan lupa di subscribe dan tombol loncengnya bro. Oke, subscribe. Oke, di sini perjalanan ke air terjun Sukaimi Gendot guys. Ini perjalanan tanjakan guys. Ini 2018 baru diupload. Jalannya masih under lah guys, tanjakan Gendot ini guys. Kita berdua aja, motor dua aja. Kanan kiri ini hutan guys, pegunungan lah, pegunungan tebing. Yang di sini ini perlu ekstrim, perlu punya motor ekstrim lah. Kalau perlu motornya yang maksudnya yang boleh diservis sih kalau mau kesini nih. Jalannya itu menanjak. Karena penasaran bener waktu itu ke air terjun Sukaimi guys. Jalannya itu wis pokoknya seru. Air terjun Sukaimi ini terletak di Lampung Utara guys. Posisinya itu di daerah Gendot Tanjung Raja. Penasaran? Di sini ya. Pokoknya alami, masih alami guys. Pelan-pelan santai naik gunung, kanan kiri juga waspada, jangan nggak boleh ikut santai, tanjakan dan turunan. Ini tanjakan guys. Karena perjalanan jauh, kita potong aja langsung ke air terjunnya. Yang di sini nih air terjun Sukaimi Lampung, di Lampung Utara Gendot. Yang pada penasaran boleh kesini, tapi perlu mempunyai fisik yang fit kalau kesini guys. Oke, gitu aja guys.